Mari kita bangkit berdiri, kita mau datang kepada Tuhan dengan iman, kita membawa pujian kita kepada Tuhan. Karena Roh Kudus ada di dalam kita yang memampukan kita untuk kita semakin menyenangkan dan memuliakan Tuhan selama-lamanya. Katakan haleluya. Mari kita puji Dia. Yes. Mari sama-sama bertepuk tangan di hadapan Tuhan. Katakan kepada Tuhan, ya, berjalan bersamamu, mengatakan ku kataku, tanganku bertobatku, jalani kehidupan. Boleh sama-sama. Sama-sama katakan haleluya. Yeah. Mari kita berjalan bersama dengan Roh Kudus. Ya, katakan berjalan bersamaku. Amin. Tak akan ku tinggalkan tanganmu menopang jalani kehidupan lagi ya. Kau mengangkatku di atas gunung batu, Kau beriku kemenangan, Kau kekuatanku, topang hidupku, baju keselamatan. Kau buktikan kasih setiamu, benteng hidupku. Tak akan ku takut, sebab ku tahu Kau beserta. Amin. Yesus jaminan ini. Katakan lagi, ya. Kau kekuatanku, penopang hidupku. Amin. Kau buktikan benteng hidupku. Tak akan ku takut, sebab ku tahu Kau beserta. Panggil nama Yesus, jaminan ini. Tepuk tangan sama-sama. Amin. Ada Roh Kudus di dalam hidup kita yang membuat kita semakin memuliakan Tuhan. Dia yang mengubah hidup kita, Dia yang menuntun kita sehingga kita diberkati. Haleluya. Amin. Ya. Kau kekuatanku, ya, penopang hidupku, panji keselamatan. Ya, buktikan kasih setiamu, oh benteng hidupku. Tak akan ku takut, sebab ku tahu Kau beserta. Yesus jaminan ini. Lagi katakan, Kau kekuatanku, penopang hidup kami. Haleluya. Amin. Yes. Setiamu, benteng hidupku. Tak akan ku takut, sebab ku tahu Kau beserta. Panggil nama Yesus, Yesus jaminan hidupku. Haleluya. Kau jaminan hidupku. Yesus Tuhan kami, segala-galanya dalam hidup kami. Katakan haleluya.
Katakan haleluya.